Ааспыт нэдиэлэҕэ Майатааҕы Сардаана оҕону сайыннарар кииҥҥэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах нэдиэлэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ үгүс төрөппүттэр кыттыыны ыллылар. Айар куттаах дьиэ кэргэн фестиваль, Мин дьиэ кэргэним бырайыак быыстапка тэрээһиннээхтик ыытылыннылар. Бу туһунан Майатааҕы оҕону эбии үөрэхтээһин киинтэн Надежда Федорова кэпсиир. Айар куттаах дьиэ кэргэн көрүү фестиваля сылын аайы ыытыллар. Фестиваль оҕо айар дьоҕурун сайыннарыыга, талааннаах дьиэ кэргэни быһаарарга, уһуйаан уонна дьиэ кэргэн бииргэ үлэлэһэр сыаллаах ыытыллар. Проект авторынан Лена Бережнева буолар. Айар куттаах дьиэ кэргэн Сардаана оҕону сайыннарар кииҥҥэ алтыс сылын үгэс буолан көрүү конкурс курдук ыытыллар. Конкурспут ыры үҥкүү эрэ буолбакка фольклор, театрализованнай, художественное искусство, прикладное искусство өтүттэн барытыттан хабыллан тохтур, үлэлиир. Үс сыл бэтэрээ өттүгэр заочнай форманы төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн эмиэ видеонан олата көрүү эмиэ киирбитэ. Түмүккэ кыайыылаахтарынан орто бөлөххө Алексеевтар, Тюкяновтар, Брызгаловтар, Романовтар, бэлэмнэнии бөлөҕөр Апросимовтар, Руфовтар, Поповтар дьиэ кэргэттэрэ буоллулар. Ону тэҥэ уһуйаан иитиллээччилэрэ Мин дьиэ кэргэним бырайыакка актыыбынайдык кытыннылар. Оҕолор дьиэ кэргэн туһунан өйдөбүлү, чугас дьоннорун тустарынан сиһилии кэпсээтилэр. Хас биирдии кыттааччыга туоһу сурук, сэмэй бэлэх туттарылынна. Бырайыак түмүгүнэн төрөппүт оҕотунаан кумааҕынан араас темалаах көбүөр оҥордулар. Ити курдук уһуйаан төрөппүтү кытта ыкса сибээстээхтик, айымньылаахтык үлэлиир.